Por favor. Y todos entonces vamos a aplaudir el sopilote mojado. Y esto suena así. Muy bien, fuerte aplauso para mis compañeros, chicos. Por favor, devuelvan sus instrumentos y pasen a sus lugares. Muy bien. Bueno, pues hasta aquí, ¿qué les ha parecido el concierto? ¿Les ha gustado? Bueno, muy bien. A ver, quiero que me recuerden. A ver, la pequeñita que tienes aquí, los monitos, rosas, exactamente tú. ¿Te acuerdas del nombre de algún vals que hayamos tocado? ¿No? ¿Y el de la chica esa que el novio, bueno, el chico que le gustaba? Alejandra, muy bien, ok. A ver, vamos a ver. ¿Y quién fue el que le compuso el vals a Alejandra? Enrique Mora, muy bien, Enrique Mora. A ver, quiero que me recuerden otro vals que hayamos tocado. El sopilote mojado, pero el sopilote mojado no es vals, el sopilote mojado es un paso doble. A ver. Tendrá que ser así uno por uno porque no lo escucho a todos. A ver, el chico de anteojos que estás al final. María Elena, muy bien. Y a ver por acá de este lado, a ver tú que tienes aquí enfrente. ¿Sí? La de las olas, sobre las olas. Muy bien. Y dijimos que el vals viene ¿de dónde? De Austria, muy bien. De Austria, de Alemania, muy bien. Y el sopilote mojado que acabamos de tocar, dijimos, es un doble paso. Al revés, es un paso doble. Ok, muy bien. Bueno, muy bien. Pues ¿quieren escuchar algo más? Porque estamos ya terminando nuestro concierto. ¿Quieren escuchar algo más? ¿Sí? Ok, bueno, a ver.